Ne plang-o, ne duk-o pu alamthe kevan pen le nangphan ning nangkedok, ning nangkehang kali. Athe monit akai, monit akopai, mantulo ne kachelarji, lake jokta chipu thekthe. Ning kachedok, ning kachehang along keduk ajoine puke nangli phere deri. Nangli kaphere nangji ke monit aning angthin kehingno, monit a-ot adur kehingno, halasi nangli phere nangji. Life along nangkachongthui, nangkachobai abang do tahai. Lasi nangkachongthui ason mate nangkachongthui alamthe ke nangli tengnedet tahai. Bonsitame halabangso amonit mate halabangso abangphu aphan nangli tengne un-e. Ne nening hanghe, ne inut mesen abangphu pu anut kaprek aphan kachethanji. Ne halaphansi chethanji, halabangso amonit nephan nangkachini pame abangphu aphan. Life along emethang a-ot adur ta chepatu un-e. Athe komatne abangphu nangchongthuilo pulotangte ladak pen chechinipo emethang a-ot adur koson ma. Halaso ahut ke ne chininedetlo monit aning angthin. Bonsitame non ke ne chinilo. Athe ke jirpi jirpo angbong nangli mantune hithi dam rapet do tahai. Lasi hithi along hormu kenam ahut kangvai adet atum aphan masap ta ne nening dokde. Komatne abangphu nephan nang-arjulo, nang non ke nangning arongpik lapen chelarpiklo, prekpiklo pu. Bonsitame ahokpet alamthe ke lahenlo, ne masap ta prekpre lapen masap ta kachelar ave. Athe non ke ne labangso apirthe lapen monit atum aphan chini pamelo. Nang life along pen komatne abangphu kedamji abang do pulotangte padamnang, nangli tovar peknon. Nangli jongsi aphong aphong khangdunbomlang pulotangte halabangso amonit nangphan respect nangpipelo mate nangphan manpeng nangpipelo. Life along neke single lang pu kachetok atum halabangso abangphusi chetokji, kaike online kedo abang. Kamunthi kematha chotle konatsi longji, kemesen apirbi mate kathe-ang aluti. Kengkam kachejor ta kenangsot, kathe-ang aluti mate kemesen aluti kelongji aphan. Bihek ako ahut ke ase kethe bang nangkangchek si ne kaphere. Bonta non the-o apor ke joijoi alamthe mate kachepalamso alamthe pensi kapherelo ne.